Sebagaimana kita ketahui, sekarang kita ini berada di awal tahun. Ya kah? Artinya apa? Artinya kita sudah selesai dari tahun semalam. Artinya sudah setahunan daripada umur kita di dalam hijri sudah dilewati. Coba kalau kita pikir-pikir, artinya tahun semalam napa yang kita kerjakan? Harus nah itu tuh, kalau urang bedagang, kalaunya handak baujung atau kada, akhir tahun itu harus ada rekap dulu. Dalam artian direkap dulu. Bahkan kadang-kadang bubuhan Cina pun tutup dulu sehari dua hari. Untuk apa artinya tutup? Artinya untuk rekap dulu, baujung kah kada kah? Iya kah? Pernah lah kira-kira kita peribahasanya entah di awal tahun kita atau di ulang tahun kita peribahasanya direkap dulu. Semakin detail kita menghitung, semakin sukses. Bilanya kada detail banar, paling kada rerabaan. Artinya kira-kira banyak nang baiknya kah? Banyak nang kadanya kah? Iya kah? Bilanya banyak nang baiknya berarti alhamdulillah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai daripada rahmah yang sangat besar, sehingga yang sedikit itu kena mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diganti dengan kebaikan-kebaikan. Cuman kita hendaknya direkap tadi itu diingatakan kira-kira napa lagi aku nang kurang. Karena umur berjalan. Dan kita mungkin belum tentu tahun dudi seberataan kita ini full di sini masih nah. Bisa aja kena mungkin nang bepander. Iya kah? Iya kah? Mungkin jua nang di buncu. Mungkin jua nang di higa. Adakah kadakah kemungkinan? Kemungkinan itu ada. Karena kita ini adalah makhluk. Adanya kita ini adalah adanya dengan sebab. Nah, ini nih ilmu akidah sini nih. Jadi ada ngarannya, kalau di ilmu akidah tuh ngarannya qanun sebab dan akibat. Jadi sebab itu tidak mungkin dia menciptakan dirinya sendiri. Bisa lah pian mendengar pesawat menciptakan pesawat? Karena itu ngarannya sebab. Sebab itu tidak bisanya membikin sebab lagi. Jadi sebab itu ada ngarannya sebab dan akibat. Karena mungkin insya Allah ketika kita membahas masalah wujud, kita berkisah tentang itu. Cuman kita biar mempersingkat waktu karena kita harus ada metode-metode. Dalam artian minggu semalam dan minggu ini harus berbeda. Jadi minggu ini kita akan membahas apa gerang definisi daripada ilmu akidah. Biar kita kada salah paham. Inggih, semalam tu kita memadahakan artinya akidah itu ada daras, ada gharas. Artinya tuh ada definisi yang secara ilmu tauhid dan ada yang definisi secara ilmu tasawuf. Jadi semalam tuh kita membahas sedikit tentang yang ilmu tasawuf. Cuman kita membahas sekarang ini adalah definisi tentang ilmu tauhid sendiri. Apa gerang ilmu tauhid tuh? Yaitu adalah ilmu tauhid tuh ada beberapa definisi. Definisi yang pertama ini nah, yaitulah ilmun yaqtadiru ma'ahu ala itsbatil aqaid ad-diniyah alal ghairi bi iradil hujaj wa daf'i syubah. Yaitu adalah suatu ilmu yang mana ilmu tadi dia mempunyai kemampuan. Dengan ilmu tadi dia mempunyai kemampuan untuk mendalilkan akidahnya. Artinya, aku percaya ada Tuhan. Apa dalilnya? Baik secara nakli, artinya dari ayat Al-Quran atau daripada hadis, atau secara akli, secara akal. Itu tuh. Napa lagi Rasulullah ada. Apa dalilnya? Cuman yang jelas dia tadi mempunyai ilmu, ketika ditanya orang akan dalilnya, dia bisa menjawab. Ikam kenapa jadi beragama Islam? Iya kah? Apakah gara-gara kuitan aja? Dan bekisah itu lah minggu semalam lah. Kada ada lah. Mungkin tadi itu hanya bekisah itu lah. Nya banyak pang majelis ini jadi bahan udah putar-putar kaya itu tuh. Inggih, kena kita bahas nanti sedikit. Jadi intinya adalah dia mempunyai kemampuan untuk daripada menjawab. Artinya ditakuni urang. Artinya sumbahyang itu meluasi lubang itu aja. Banyak kan itu kada kah? Nah, kayapa kita menjawab sekira bahwasanya sumbahyang itu wajib? Dalilnya satu, dua, tiga, empat. Yang jelas di sini adalah dia mempunyai dalil untuk dia ketika ditanya orang, dia bisa menjawab. Ini adalah fungsi daripada ilmu akidah. Imbah itu pula dengan apa jar, bi iradil hujaj, dengan dia memberikan dalil-dalil hujahnya. Artinya, contohnya adalah ngini. Artinya biasanya di ilmu tauhid itu adalah Al-alamu mutaghayyirun wa kullu mutaghayyirun hadis. Artinya alam ini berubah-ubah. Dan setiap yang berubah-ubah itu adalah baharu. Itu adalah biasanya dalil falsafat yang sering kita dengar kalau di ilmu akidah. Sekira nang nyamannya aja. Artinya adalah alam ini teratur. Dan setiap yang teratur pasti ada penciptanya. Pian tahu jam lah. Jam itu teratur kah kada kah? Teratur ya kawa. Dan jam itu tuh mempunyai daripada beberapa elemen. Daripada besi, misalkan besi berani, ya kah? Dan itu tadi itu mempunyai, apa ngarannya, keserasian. Artinya salah sedikit aja jam tadi kada berputar. Dan orang yang menciptakan jam tadi itu pasti inya mempunyai maksud. Artinya jam nini sedemikian rupanya nini nah. Melihat nang ini nyaman, lihat di dalam pian dalamnya situ nah. Ada nang hitung-hitungnya. Iya kah? Sekira jadinya teratur setiap detik dan detik, detik dan detik. Untuk napa garang urang ini menciptakan ini? Adalah untuk daripada biar urang tahu waktu. Jadi nyaman begawi, nyaman sembahyang, dan nyaman yang lain-lainnya. Imbah itu pulang jadi bubuhan akidah, waktu tadi itu mana? Ini kalau menunjukkan waktu, mana waktunya leh? Melihatlah, ada melihat waktu lah. Warna apa waktu? Percaya kada ada waktu? Hah? Mana waktunya? Paman, percayalah ada waktu. Mana bukti, mana dalilnya? Jadi tidak setiap sesuatu yang ada itu bisa dibuktikan dengan panca indera, tetapi dengan akal. Maka dari itu kena ada dalil-dalil akli akan keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mungkin nanti akan kita sebutkan di lain kesempatan. Yang jelas nah itu paham ya kalau lah. Artinya dia mempunyai kemampuan untuk memberikan dalil biar orang yang memberikan daripada misalkan pertanyaan-pertanyaan tadi itu nya merasa puas dengan jawabannya tadi itu. Seperti nang kaya waktu tadi tuh. Itu adalah dengan dalil kita. Inggih, banyak kaya lagi. Rasa tuh seberataan hampir kadada bendanya. Rasa puas. Mana puasnya? Rasa cinta. Rasa manis. Banyak mana rasa manis ya Allah. Inya tahu deh di ilat deh sini nah. Tapi kadada bentuknya manis itu. Iya kah? Jadi tidak seberataan ada apa yang bisa dibuktikan dengan itu. Paham ya kalau lah? Itu salah satu daripada definisi tauhid, yaitu adalah suatu ilmu yang mampu dia untuk apa, menyebutkan daripada dalil-dalil akidahnya. Allah Ta'ala ada dalilnya ini, baik akli dan nakli. Ada lagi ta'rif yang kedua, definisi yang kedua nih ulama lah, ulama nih luar biasa, kada gampangan. Kita ini cuman muntasib ilal ilm aja. Apa jar sidin? Ilmun yubhatsu an isbati wujudillah wa awsafihi wa af'alihi. Jadi ada juga yang mendefinisikan daripada tauhid itu adalah suatu ilmu yang mana dia di situ membahas daripada apa? Menunjukkan daripada adanya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga sifatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala itu kalau di dalam ilmu akidah ada ngarannya wujudnya sidin, zatnya sidin, ada ngarannya sifatnya Allah Ta'ala, ada ngarannya af'alnya Allah Ta'ala. Ini adalah definisi yang kedua. Artinya mana Rasul dan alam gaib dan lain-lain itu, alam gaib dan Rasul itu masuk di af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Rasul dan daripada surga neraka itu adalah af'alnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu adalah ta'rif yang kedua. Ada ta'rif yang ketiga, ini yang sebutingnya lagi, yaitu adalah ilmu tauhid ini bisa dikatakan ke ilmu tasawuf juga. Yaitu adalah ifradul ma'bud bil ibadah. Yaitu adalah kita mengesakan zat yang kita sembah tadi itu dengan ibadah. Artinya ketika beribadah kita hanya tunjukkan atau kita persembahkan Allah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada gara-gara mintuhanya, ada jua rajin sembahyang gara-gara Gara-gara mintuha, artinya rancaknya kisah orang-orang bahari biasanya bila ada mintuha di belakang, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," jar. Wah, pina bagus banar. Itu ngarannya gara-gara mintuha. Kada, ini beribadah bukan gara-gara manusia atau bukan siapa-siapa, tapi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Enggih. Ma'a'tiqadi wahdatihi. Beserta kita beriktikad bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Esa. Jadi kita nang tadi itu adalah bagian pertama adalah menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala aja. Mempersembahkan daripada ibadah kita hanya untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kita beriktikad bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Satu. Wah, ini nih ya bubuhan ilmu sebukuan ya, kayak ini ketujuannya. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala satu di dalam zatnya. Artinya zat sidin tuh tidak terbuat dari elemen-elemen. Pahamlah elemen-elemen? Kita manusia aja nang nyaman dulu. Kita nih ada beberapa elemen, ada darah, ada kulit, ada tulang, ada daging. Beberapa anu sudah nih. Belum lagi sel-selnya, saraf-sarafnya, napa-napanya kah? Imam Ghazali di dalam Ihya kalau membahas masalah manusia nih, pokoknya bah, jar sidin bilang tuh tulang, tulang nih pulang biji lain-lain. Nah, artinya siapa nang melubangi muha ikam? Pakai bor napa Allah Ta'ala membuat kita nah, berapa biji nah? Tulang. Asalnya kan dari banyu, berubah darah, berubah ke daging. Jadi apa? Jadi tulang. Tulang tadi tuh jadi timbul ada nang ini nah tulang. Siapa nang menentukan itu? Jadi sekira manusia ini teratur, yaitulah Allah. Ini kalau kita di dalam iktikad kita, terus lagi. Artinya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak ada terbuat dari elemen. Kalau bahasa daripada tauhidnya jauharatun wa ardun. Jauharun itu adalah sesuatu zatnya, ardun itu adalah yang menempel di situ. Misalkan kayak ulun nih. Ada ngarannya warna ulun nih warna hirang. Ini ngarannya ardun, yang mana ininya tuh kemudian tuh kada kawa berdiri sendiri. Jadi jauharun itu adalah yang berdiri sendiri dan ardun itu adalah sifat-sifat yang menempel di diri manusia. Misalkan nang kayak syukur, sabar dan lain-lainnya dan bentuk-bentuk nang kayak ini. Maka dari itu arad itu berubah, berubah-ubah. Pian kira-kira umur pian 5 tahun lawan wahini belain nah. Kenapa jadi belain? Nah, karena tuha ada arad ngarannya di situ. Padahal sama aja sidin nih. Peribahasanya sidin, Bang, dari dulu keluar dalam parut, artinya apa, paman siapa? Paman Asnuri. Paman Asnuri ini dari sidin lahir sampai ini sama aja Asnuri jua. Cuman berbeda-beda sifat-sifatnya tadi tuh nah. Ini ngarannya baharu nih. Elemen-elemennya tadi tuh mana? Mbah nu kena ada nang giginya patah, peribahasanya. Ada nang matanya raum. Iya kah? Banyak kalau ini ada nang belamak, ada nang handap, kemudian ada nang macam-macam. Itu tah. Itu ngarannya adalah ardun. Jauh. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak ada itu. Tidak ada elemen-elemen itu. Jadi sidin satu di dalam zatnya dan satu di dalam sifatnya dan satu daripada af'alnya. Oke, ini kalau dibahas nih ada ngaran di kitab Durrun Nafis itu atau Durratun Nafis itu ada ngarannya wahdatul af'al, ada ngarannya wahdatus sifat, ada wahdatul dzat, ada wahdatus syuhud, ada banyak tuh kitab di situ. Nggih, cuman kada seberataan di kitab itu kawa diuntal. Bagaimana? Kada kawa diuntal seberataan di kitab situ. Terus lagi. Artinya cuman yang paling nyaman yaitu adalah wahdatu af'alihi ta'ala. Artinya kita percaya dan yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang melakukan semua yang di dunia ini, baik daripada memberikan rizki, baik daripada menciptakan sesuatu. Nih, ciptaan seberataan kah kada kah kita nih? Jadi bubuhan nang wahdatul wujud tuh ada ngarannya wahdatul dzat, salah satu daripada wahdah bubuhannya tuh. Kalau wahdatul af'al tuh sama nyaman aja. Wahdatul sifat tuh sama nyaman aja. Wahdatul wujud tuh nyaman aja, tapi ada ngarannya wahdatul dzat. Itu tuh perlu dikritisi sedikit. Karena tukang lawan masigit ini beda. Nang kaya apa pun pian bepikir, ngarannya itu yukhaliful akal, artinya berbeda, bersalahan dengan akal kita. Nah, ini sama lawan tukang lah. Hah? Kada mau. Pian, peribahasanya entah. Lawan abah pian. Kada mau sama. Aku ya abahku, abahku ya aku. Kada mau. Nah, kayak itu tuh. Itu secara yukhaliful akal. Karena kita membahas masalah akal itu. Cuman kita kada bersinggungan itulah, kita gampang aja. Nah, nyaman-nyaman aja lah. Oke. Dan kita hendaknya apa aja sini tuh, hendaknya yang pertama itu adalah meesakan Allah Subhanahu wa taala ibadah kita. Artinya sumbahyang kita dasar gasan Allah Subhanahu wa taala. Zikir kita dasar gasan Allah Subhanahu wa taala. Harta kita pun adalah untuk Allah Subhanahu wa taala. Inya sebujurnya nang mengalihi kita tuh percaya aja sebarataan dari Allah taala kita nih. Cuman ada karena ngarannya hawa nafsu di diri manusia nih. Nah, itu nama halang-halang ya. Artinya, napa artinya gasan masigit itu? Wah, gitu tuh. Tuh anak belum sekolahan lagi. Nah, itu tuh. Baik ditukarakan ke ayam artinya. Baik dimodalakan duitnya. Itu siapa tuh? Nang bapikir tuh. Enggih. Jadi modelnya ada ngarannya hawa nafsu itu modelnya berpikir kena, dalam artian hawa nafsu itu ini pintar pian. Pada pemungkulan hawa nafsu itu karena kan tuh setiap keinginan hawa nafsu itu biasanya nyaman. Nyaman, cuman tidak semua nyamannya tadi itu berfaedah. Artinya baik. Imbah yang menghantam anak orang. Nyaman jua. Tapi bagus kah kada kah? Ada bagus. Karena kita membahas masalah hawa nafsu panjang tuh pembahasannya. Jadi menurut tuh kita inilah seandainya kada ada hawa nafsu lah. Kira-kira 11 12 ini malaikat. Pun? Kada banyak. Kada banyak tuh selisihnya. Cuman gara-gara hawa nafsu, nah di situlah kena ngarannya kasbi. Jadi kita ini kena dihisab dengan kasab. Sebarataan dari Allah Subhanahu wa taala, cuman kita ini ada diberi kena sedikit daripada ikhtiar. Itu adalah kasab. Kasab itu kena ada di ilmu akidah. Ini ulun ini baputar-putar aja lah. Enggak, saya kira paham dah. Kasab tuh nggak ini contohnya. Dalilnya dulu, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Contohnya nang nyaman. Ini jam berapa tadi pian kesinian? Jam 8 anggap ya kalo. Ketika jam 7 tadi. Ketika jam 7 sejam tadi tah. Artinya adakah niatan hati? Artinya aku hendak ke majelis. Itu ngarannya gretek hati atau kasab kita untuk mempunyai pilihan. Inilah manusia lah. Kalau nang batu ya kada ada napa-napanya sudah, nang hajar ada napa-napanya. Ini bubuhan nang mukallaf ini adalah manusia dan jin. Dia mempunyai kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mempunyai ada sedikit daripada dalam artian tuh kan toh kemampuan untuk memilih. Artinya Allah Subhanahu wa taala kada memaksa kita 100%. Dalam artian ketika jam 7 tadi tuh kita berpikir hendak ke masjid atau hendak ke pengajian sini. Mungkin jua kita jam 7 tadi artinya aku kada hendak tulak. Aku hendak guring. Adakah, kawakah kadakah kemampuan tadi tuh? Ada kalau ketika jam 7 tadi, mungkin jua artinya aku hendak haul di turbah sana. Atau aku hendak menonton TV aja. Ya kah? Atau aku peribahasanya hendak berjalan aja kah? Atau bermainan lawan anak kah? Adakah kemungkinan-kemungkinan tadi tuh? Akhirnya dari segala kemungkinan yang baik atau yang jahat atau yang boleh tadi itu, pian memilih salah satunya. Itulah pilihan pian tadi itulah yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Bilanya baik, baik, bilanya jahat, jahat. Cuman dari semua pilihan tadi itu, itu yang pian pilih itu pun takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Contohnya nang kayak ini, kadang-kadang kita hendak ke Barabai sudah, tang ada aja tamu misalkan datang. Kada jadi ya akhirnya. Iya kah? Tertunda ya kalo. Padahal artinya kita nih hendak aku kita ke Barabai bang sudah nah. Tang ada aja napa modelnya tah. Artinya kemauan Allah Subhanahu wa taala tuh di atas semuanya. Walaupun ikam bisi kehendak, walaupun di sini, cuman itu pang nang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Nyaman kah kada kah? Cuman tidak semua sesuatu yang ada di diri kita, kita kawa maaturnya. Contohnya makanan nang pian makan tadi tuh, kawakah pian manu sorangan? Hah? Mencernanya sorangan? Lucut habis umur pian mencerna anu aja. Awak kita jangan seandainya lah kada semi otomatis lah kalau bahasa ini. Jadi ada ngarannya bakopleng, ya kah? Ini manusia ini ada ngarannya otomatis, ada ngarannya semi otomatis. Jadi kita ini semi otomatis. Pian jangannya bangsa lah abut maatur jantung aja. Seandainya Allah Ta'ala lah meolahkan tombol lah. Gasan apa ngarannya nih? Jantung. Mamompa jantung. Pian kada kawa bausaha lagi. Nah, hari-hari mamompa jantung aja. Iya kah, Paman? Alhamdulillah kita diberi daripada ikhtiar tuh, daripada mengutup aja makanan tadi nah. Imbah pian kunyah ke mana? Kada tahu lagi pian sudah. Artinya jar Allah Ta'ala, imbah ikam kunyah, aku nang maaturnya. Ya, kena keluar bahasanya. Ada nang ini, ada nang itu. Wah, pian jangan bangsa pian nang maaturnya lah. Lecet. Kada kawa napa-napa lagi sudah. Maatur memompa jantung. Kena maanu daripada parut sekira anu nah. Sekira inya anu. Ayo. Ini alhamdulillah maatur keluarnya aja, mbah habis sudah peribahasa perusahaan tadi tuh. Artinya keluar di sini, keluar di sini, dan ketika masuknya tadi aja, ketika mamamah, ketika mamamahnya. Jangannya pian nang maatur vitamin nang ada di diri pian. Kada keumuran. Artinya nene lah, artinya iwak nene nah. Nang proteinnya artinya ke sini. Ya. Nang ini peribahasanya vitamin ini ke sini. Nang ini peribahasanya gasan mata. Nang ini gasan tulang, nang ini gasan daging, kira-kira nggak apa pian hidup. Jadi alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang maha mengatur daripada itu semuanya. Seandainya alam ini kada teratur lah, sudah lawas kiamat. Sudah lawas kita ini dihujani dari meteor-meteor di atas itu nah. Iya kah? Jadi inilah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatur daripada semuanya, baik itu kematian, baik itu kehidupan, baik itu rizki, bahkan yang di diri kita tadi tuh. Cuman kita ini ya makhluk yang takabur gara-gara bisi hawa nafsu tadi. Aku artinya. Aku. Itu punya aku itu. Bukan punya lo itu. Wah, punya saya itu. Aku uyuh-uyuh begawi. Aku uyuh-uyuh ke pehumaan. Uma itu artinya gaji pensiunan aku. Kayak itu tuh. Padahal nang aku, nang kita itu tuh nah. Itu nisbahnya kalau dianukan daripada diri kita sebarataan kada ada napa-napanya. Kada ada napa-napanya. Cuman gara-gara merasa memiliki dan lain-lain itu hawa nafsu. Maka dari itu kata ulama, aktsaful hujub bainal abdi wa baina rabbih, itu adalah an-nafsu. Yaitu adalah keinginan-keinginannya. Maka dari itu kena nafsu itu kena terbagi pada beberapa bagian. Yang pertama adalah nafsu yang ammarah bisu, hanyar kena menjadi nafsu lawwamah, hanyar kena sampai mutmainnah dan lain-lainnya. Perbedaan antara ulun membedakan nang dua buting nafsu nih jadi lo. Hanyar kena nafsu nang ketiga, nang keempat, kelima. Nafsu nang su ini, inya adalah egois. Oh, egois lah. Artinya yang penting aku. Aku tuh pang artinya kada kawa diapai lagi sudah. Iya nang menghantam orang kena. Ini itu bakalahi macam-macam pokoknya. Itu pokoknya aku tadi tuh pang dah. Jadi kena itu adalah seperti diibaratkan ulama adalah seperti kuda yang masih liar. Kuda nang masih liar tuh pian, kalau nang bubuhan nang ahli daripada nang apa kan faris ngarannya, nang menunggangi kuda tahu. Kada gegampangan manui kuda liar itu. Pokoknya pian harus menunggangnya, kena dihantamnya, di anu-anunya. Kita tuh mbah anu beberapa kali tejungkang. Pokoknya nang itu kuda, nang itu tadi tuh pian kada kawa dinaiki langsung. Cara hendak menaikinya tuh dengan dua sesuatu kata ulama. Nang pertama adalah dilapari. Dilapari dulu. Nang kedua diberikan pekerjaan yang di atas dari kemampuannya. Sehingga inya menurut kena. Jadilah paribahasanya lah. Maka dari itu jar ulama, biasanya bubuhan nang aulia-aulia besar itu banyak puasa gawiannya. Wah, untuk napa kan puasa itu? Yaitu adalah melapari daripada hawa nafsu tadi itu. Dan memberikan amal yang di atas kemampuannya. Cuman la yukallifullahu nafsan lah illa wus'aha. Jadi kena paribahasanya sumbahyang nang asalnya ampat tadi. Pokoknya artinya jadi lapan. Dalam artinya jadi lapan itu qobliyah ba'diyah. Itu tuh. Jadi kena diberikan daripada nang itu sehingga inya kena apa jar urang tuh merasa lemah. Bila sudah merasa melemah, yaitu karena jadi ngarannya nafsul lawwamah. Nafsul lawwamah itu apa? Artinya inya sudah mulai terbiasa dengan ibadah sehingga ketika inya tidak melakukan sesuatu itu inya mulai mencela dirinya sendiri. Nah, di situ kena dalam artian kalau inya terbiasa kena bilang tuh dalam artian sembahyang duha. Ketika inya kada sembahyang duha, oh artinya kenapa aku hari ini kada sembahyang duha? Itu tah, itu ngaran mencela di dirinya. Peribahasanya terbiasa puasa Senin Kamis. Oh, artinya hari ini kenapa jadi kada puasa Senin Kamis? Terbiasa maelangi kuitan peribahasanya, terbiasa daripada ziarah dan lain-lainnya. Sehingga kena nafsu itu menjadi lawwamah. Artinya kadang-kadang inya kalah jua, kadang-kadang inya masih serakah, kadang-kadang cuma ini, cuman inya tuh ada bisi rem peribahasanya. Karena inya peribahasanya, oh jar. Itu banyak tuh bubuhan solehin biasanya itu. Umalai kenapa aku jadi tesariki tadi lawan nang itu jar, kasihan jar. Umalai kenapa jadi aku kada membari nang pengemis tadi artinya. Umalai kenapa jadi aku malam tadi kada sembahyang tahajud. Nah, itu tuh jadinya mulai ada ngarannya perhitungan di situ. Nah, itu bilanya sudah pian bisi itulah berarti naik tuh derajat nafsu pian. Artinya naik kelas lah. Bukan nang asli udah sedikit pantam bang. Beganti lawan, nah modelnya mulai ada rahmah, ada merasa kasihan, ada merasa ini, merasa itu. Nah itu tuh hanyar kena terus lagi nafsu, kena pembahasan nafsu ada di waktunya. Yang penting daripada kita di sini adalah kita belajar daripada akidah ini. Ulun kada handak nang akidah 100%, kada handak nang tasawuf 100%. Jadi dalam artian becampur-campur. Artinya adalah kalau kita belajar ilmu ini, apalagi bisi pulpen peribahasanya lawan buku, artinya bisa untuk membentengi diri kita sebujurnya. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berkat ilmu ini kita kawa membentengi daripada akidah kita dan menguatkan daripada ibadah kita jua. Dan sehingga ketika kita beribadah bujur-bujur tahu siapa garang nang kita sembah nih. Kadang-kadang kita ini kada tahu siapa yang kita sembah. Ya biasanya orang ma'rifatullah, ma'rifatullah apa kan arti ma'rifatullah tuh? Ma'rifatullah tuh bahasa Indonesianya namanya adalah tahu pada Tuhan. Seberataan tahu ya pada Tuhan, cuman siapa nang merasakan bahwasanya Tuhan itu seakan-akan ada di hadapannya. Tuhan yang benar-benar memberikan rizki kepadanya, benar-benar yang menciptakan inya, benar-benar ada di hadapan inya, benar-benar ini. Itu aja perbedaannya. Tahu ya seberataan artinya. Ini ciptaan Allah Ta'ala berataan artinya. Cuman gara-gara inya merasa seberataan tuh artinya nang baik dan jahat kan ciptaan Allah Ta'ala jua. Kada basumbayangan lagi tuh. Kada baibadahan lagi. Itu ngarannya salah tafsir. Bahaya jua nang itu. Hah? Ampun Allah Ta'ala jua jar. Ente tuh kada usah bausahaan lagi tuh, di rumah aja tuh. Allah Ta'ala bisa aja tuh memberikan rezeki ente. Iya kah? Amunnya mati, ya Allah Ta'ala mentakdirkan nanti mati tuh. Cukup aja lah.